Kedam tang suri hinira ingkoi raisi mati jonga ceklo ni phai ner kebarni Duarbagori Press Club amahang pathek pondet panapi kedam tang pai pai ni phai ingkoi ra trokarni Duarbagori Press Club asaihem ingpu ponlo Bangso Duarbagori Press Club asaihem kangpu along adabapor VDC chairman sarkoi rong phara redeng pensi ingpu ponlo Maya long alohia mana pengpen Duarbagori constituency VDC chairman sarkoi rongphar Dolamara municipal board chairman Mongol Singh Terang Duarbagori EPHL sia maipu Mondor Singh Ingti lapen Theang self help group rongasar Thomson Terang atum pendanglok penangan ke thege ding atum chetongdon Bangso ahut VDC chairman sarkoi rong pharpen kaning jepon ke Duarbagori longta press club dokoke ning aronglo athema komatne so that un edat lapen ke komatne arong along sarkar pen kelongja hormu kilong le lapuson ahut pherang ke kenang so lapen aprang ke birta kapachetak ji pulote boka ghat along an assamese a pherang ke atuma phansi hang nangji setame nona bangke dak amasi dokoklo puta VDC chairman rong phara sang hopen ning jepon Mesen lapen unji puke mata abang pini nang klang lo lapen joksi dak ke Japon jasime pet presiden secretary alang itu mehin pen CPM Puponsi Duarbagori long stame press club an office an pini ingpu pon long bang ningarong parpi kalam dak si litu mata nang po Duarbagori same litu ansu si chingtho pon po athe media ili tumulong kidu pinangana kijo itu athe kala halo pinangana lam kam mukha birta chipachoy phan akijoy bandu mani tum soden edet punon kupani man kunani ronglong kinangji hormu kili tong thekhe sarkar long pali nangji hormu pali tong thekhe lai hui awar sai ke media tum silong ase alang tum ben akirap thepi aprang gili tum lahai media long pini pachi thangi ponta bukahat long damsi haladak asama journalist tum han si contact dam nangi sitanon ke dam joklo do gili tum hem thiku musitu ko Lapen ke local MSC mate ke AAC EM Richard Tokbi atum pendanglok pinnangan Duarbagori Press Club atum aphan kachirap dun thegapot setami Duarbagori Press Club amaipu bidasing inglengpen kachuro pipajirpon tum da kadu we singki jithan long ra pes tamen ning rong lo lapen ini tum non kebang ilang ke claim pon ang jia kam kha itum mo pinan ison soni tum chingwai pon lo nasi kebang jilang non 18 2022 ani December 18 ani ke itum May ki bi pon ye lage kohara along si padu pon pok hora swerai bi long halas ho ge itum Duarbagori Press Club am hang ke thek ani hadak si taron pon po lapen ritum da asaihem aphan ke jitu kenang ya son anstame ritum pen chingki thamolo ritum chinghonai VDC chairman sir rong phar sang holang ni chicha ponlo ison soni lang ni phin penang rapol asineli me phuoi pen tamelang ni phan churulo an parta Duarbagori angkang homphang song lapen ra cheri song lapen jasimet irstame MEC mate education alang ni stame kedam tang ani anta alang ni khi ongdung pen tum phanang chirabdun alang phan tamen ni linia klong pelang phan da churolo athe alang ni yong si hasto ke cheng ban chiraban de phan te litum akisik sat lo kop dai tamen ni ngarong lo pinier ni litum sahem ke etum ching tulong lo News report Karbing Long Live